Belakang hambai hanya hai social media ni ceknya aja to taku bukungo sobani sibai dei kolom maya farjao sangtini oro miapro 16 December ni Human Rights Day ni lately palai jamani salro gotna goti mani porego sangoro phai sopai ka je oro gari tokruja ka sarai ni poro oro bisimo je passenger khanai sarai tongu sarai kelei boni poro attack rong ka sok khana ka ige boni bai sing oro visit khani phai ka sangtini nuk phai ka ang mai condition tabok je kok sawani pas ani kerika je sini borok bai borok hai ke mai ka tei oro ani kok sajnai mangsa kerika hai ke sini borok borok khali siu mi apro sing sini maximum gari rok ulta wansani area no si safety jaku angti si makhar siu wasung ni jompu area wo already report rojak tong asuk borok komang asuk aro gerawat khai tong ta thani sogri pan o gari ke tuma khai ka male bo sagni borok ba sungnai na ble chongui bo phaimani si yo gari ni nokni orle bole bai tak sai tong borok tama ke umono tak o gari le booking thang oro le bu gari le bono ni tama mistake khai bo gari le do thing sini borok ni borok si aro rally khai ke borok ni tama aro je cabin ni tama tirpa mo thang tama cabin tong ba aro tama saya khai ka borok le borok no aki bulai be ba gari ro tokurwani nangka umai ka sak bai sak ngai mani jaga o tak ba jeng sak bai sak yak si chul lai tongwani jorayap le rap mother dealing tong sak bai sak sing ora ha ke sulai tong ke sing tei boi be tei phapai sang nai boi manai tong bai tabo ani teis pra ani pg call khai ar boni office se ladu ro bagai si chalai tong sipu out lawo be me apro pura bazero pero somai su bakso bukso area ro umai khnao ke boi ba khusing jas nai bile ke mai no immediately ne stop khai toma ba tpm ke tipra sanya tirpra mo thang ke tipra sanya nang ora sak bai sak ora ha ke ngai be belai ne umai chaya asung ang koine tei je khainai rong no aske borok khaipe ka me apro da pathor tui purana khaipe ke attack mai ke khaipe ka je sarai purano phasi borok phioglia me apro pura 70 years old no jara se onklok de stam no be tok mai pia ba tabu ko ulta ulta si salai tong be janja politically beneficially na lai mani bangai ki boroni saya japanese saya thikne sekang attack soba khaijak mala aro je human rights day ni bangai aro je palai ni thanga borono attack khaisuk jaha ke attack khaisuk mani bang self defense ni bangai borok kisam bisa ho sang laika borok gari tokrwani chengka umai ang laika asung sawai ani kongno mathaga hambai Mia 16 December 2021 tipe bai khlaiwi songsajak khumulung wo program kotor kaisa khlaijak mani human rights no teiwi oro jaga bo je sing khnawi phaimani nini gari bor jaga bo bukhruja humani korno nang kisa nini khupangsi kisa saikhnarodi main ke tabok sang to gari bai chawo gari bai ang reserve roi tongja jawo ani nukhung bo bai ang khai tongja wo nge tabok tpf rok bai ang reserve khaijak la ha hindi kumalango kaisa program tongo aro jaga bo thangnai ma thangnai nge ba dodi reserve ka hasibla bang bo manai ba ang choba jaknai nge thangkha thangai aro jaga o je gondogol rok ongkha ngai bai paiei ang sari phango phirok mani nogo phirok tongprokhe aro jaga o chini belbari o attack khaijak ha aro jaga ni borok rok bai onkhe tak bono na ang to bo bai si ani ugari bai si ani jotono samung cholewo bo bai si ang chawo bo bai si amo khayu ba ang tabo sawani mote sa singa ani gari mi apro hor sabu thumaya je thu ha ke mokolo ani gari baijak mang si nuk tong ke bono na bukung bara bulai mani tok lai mani bono bu yaka bai si di joto lukurok no sabayu oro jaga bo ang naidi ang jepa jagan jepa party pha nang thang ang haipan ani gari le ang ma thangnai reserve thapno ka ang ma thangnai engka thangma si aro jaga bo ani ka palo to sijak re jang motha tpf bjp he sijak re engka bukung bara se tok lai ye sabai lai sinai engka bo sa phia ble amon nang poila mawa sok lai ne je nang chaba bahai borok bo si mawa sok lai ne jeng to sing bai sing wa lai oro jaga pai lai ya jeng osuk mia project khoti engka boni no wasokhe ani loge je thangnai jotono baijak bokhokjak engka asukna
Ingka takon tai kaisa masung bisinai je nini gari bokhok jakforo oro je nini gari no bokhok nai rok mane khorok bosor rok nai haini mato. Bo to samalia ang to ani passenger bo beri mangsi cerai bo ganang tongmani masa engka borok no base roni ang ani ang je mamani mote kang calo thanga engka je bokhok nai to masa magni bokhok kana ungklok ti bo nok kana baija yang ti bo bai ha engka koijon ala ang samai ya bonala Ingka tai kaisa masung bisinai paithak digi hai mo hai klaibai Jeo bokhok nai ni yagro kono kisu je mani kotor mani ro tija obar kre nu de nukha kono kisa sakhe it tongu engke jeli koto bufang jeli tongu asuk no bo asuk no nugang Ingka nrok ni je nrok phali phoro gari ro le khong bosor nrok ni loge wong nai kango 10 kan gari engkang borok no ani elakani gari kebang bono no replay phaimani